Iya ming Bimbim hoya, i Biwui eina. Christmas lungshimiro, kala New Year lungshimingkanro. Ili Tharmi Khayar hoya, i Nungbi Khullen wui eina nei. Nara katongvada rang hiya Christmas sārāmo, kala hamahai kamdar na sārāmo. Iwui ming da Vreichung hoya, ina Chungshiwui eina nei. Nathum saikorali Christmas riyo maraiyo. Wishladi. Iwui ming Elijah hoya, i Chingjaroi naona. 2022 Christmas, i Chicken Teacher Rovi Dilale. Iwui ming Jasper hoya, i hi Lungkhu khuwui eina nei. Christmas riphāmilo. Iwui ming Phungmila Riva, i Somdal naona. Ringphālāk iwui Christmas kala mahailāk iwui New Year sāmisaklo. Ringamla hoya, i Chingem wui eina. Christmas mi mainan se, kala New Year chi kumtha ringkapi sāser mathumako. Ai, ili Mirinchon hoya, i Vao Sungsho wui eina nei. Ringkaphāwui Christmas, ngeishino, thokla, ingkum tharpui, sok, sukapiwui ingkum ngeishino. Ai, iwui ming Wungramvao hoya, i Ramvawui eina nei. Nathum saikorali Christmas ringphāmeiranu, na kumtha ringphāmeiranu. Iwui ming Ringphāmi Chikung, ina arui Bangalore li pamda leiya. Nathum saikorali Christmas kala kumther ringphāmeiranu chi shingaiya, nashi. Iwui ming Ashang Khamrang hoya, i Hongwan naona. Christmas ringphāmeishino, New Year ringka ringphāmeishino. Ili Priya Chithung, Kumram wui eina. Christmas alo daso le, kum kathā khamhai thāso. Ai, bye, Merry Christmas. Iwui ming Singmi hoya, i Shangshak naona. Christmas ringphāmeiranu, New Year mahimeiranu. Iwui ming Pomela hoya, i Jammu naona. Christmas na New Year rimeilo. Ili Soleng, Sarakong naona. Christmas ringphāmeiranu, 2019 kumtha mahimeiranu, panana, ningshiya. Hi, iwui ming Liberty Yangyao hoya, i Phungcham naona. Nathum katongda Christmas lungthuimiranu, kala kumtherla lungthuimiranu, khamhai atam kum sāranu.